ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਦੋਹਰਾ। ਉਠਿਓ ਪ੍ਰਾਤ ਚੰਦੂ ਦੁਸ਼ਟ, ਚਿਤਵਤ ਚਿਤ ਗੁਰ ਬਾਤ। ਆਜ ਮਨਾਵੋ ਜਿਮ ਚਾਹੋ, ਨਾਹੀਂ ਤਾ ਕਰਹੁ ਘਾਤ। ਉਠਿਓ ਪ੍ਰਾਤ ਚੰਦੂ ਦੁਸ਼ਟ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਸਾਜੀ ਨਵਾਜੀ। ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਆਪ ਸਭਨਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਨੇ ਜੋ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਵਨ ਸੁਖਦਾਇਕ ਦਰਸ਼ਨ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ। ਸੰਧਿਆ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਦੀਵਾਨਾਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਕੇ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਬਖਸ਼ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਅਮੋਲਕ ਸਵਾਸ ਨੇ ਉਹ ਲੇਖੇ ਲੱਗ ਜਾਣ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੋ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਪਾਵਨ ਇਤਿਹਾਸ ਜੋ ਕੁਝ ਕੁ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਆਪ ਜੀ ਸ਼ਰਵਣ ਕਰਦੇ ਆਏ ਹੋ। ਸੋ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਪ੍ਰਸੰਗ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਸ਼ਰਵਣ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਅਸਹਿ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਸੀਹੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਤਨ ਨੂੰ ਇਹ ਚੰਦੂ ਪਾਪੀ। ਅਤੇ ਇਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨੂੰਹ ਹੈ ਚੰਦੂ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਕੇ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਮਾਪੇ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਸ਼ਰਧਾ ਪ੍ਰੇਮ ਰੱਖਦੇ ਸੀ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨਾਲ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ। ਇਸ ਨੇ ਆਣ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਕੁਕਰਮਾਂ ਕਰਕੇ ਇਸ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਆਈ ਹੋਈ ਹਾਂ, ਇਸ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਮੈਂ ਵਿਆਹੀ ਗਈ ਹਾਂ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨਾ ਕਰੋ, ਮੇਰੀ ਕਲਿਆਣ ਕਰਨਾ ਕਰੋ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਤੂੰ ਕਲਿਆਣ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਸਵਾਸ ਛੱਡਣੇ ਪੈਣੇ ਨੇ ਆਪਣੇ, ਅਤੇ ਸੱਚਖੰਡ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਚੰਦੂ ਹੈ ਇਹਨੇ ਇਹ ਕਸ਼ਟ ਕਰਕੇ, ਭਾਵੇਂ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਪੀੜ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰਲਾ ਤਨ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਦੀ ਹੰਗਤਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ 'ਤੇ ਇਹ ਤਸ਼ੱਦਦ ਝੱਲ ਕੇ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਸ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜੜ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀ ਉਖੇਰ ਦੇਣੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕਰਮਾਂ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਪਾਪਾਂ ਦਾ ਫਲ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾਵੇਗਾ। ਜਿਹੜੀ ਚੰਦੂ ਦੀ ਨੂੰਹ ਸੀ ਉਸਨੇ ਜਲ ਪਾਣੀ ਆਦਿ ਭੋਜਨ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਲਈ ਸੀ, ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੀਤਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਪਾਪੀ ਦੇ ਘਰ ਖਾਣਾ ਇਹ ਸ਼ੋਭ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਪਾਪ ਚੜਾਉਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੋ ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ ਸੀ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੀ ਪਾਣੀ ਜਲ ਆਦਿਕ ਭੋਜਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਿਆ, ਸੌਣ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦਿੱਤਾ ਚੰਦੂ ਨੇ। ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਨੇ ਕੋਲ ਖੜ੍ਹੇ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਵੀ ਹੱਠ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਮੈਂ ਸੋਵਾਂਗਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਖਾਵਾਂਗਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਪੀਵਾਂਗਾ, ਨਾ ਮੈਂ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਲੇਟਾਂਗਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ 'ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਪ੍ਰਤਿਗਿਆ ਕੀਤੀ। ਦੂਸਰਾ ਦਿਨ ਆਇਆ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਦੇਗੇ ਵਿੱਚ ਵਾਲਿਆ ਕੀਤਾ। ਤੀਸਰਾ ਦਿਨ ਆਇਆ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਤੱਤੇ ਰੇਤੇ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਤੱਤੇ ਰੇਤੇ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾਲ ਕੇ ਤੱਤੇ ਰੇਤੇ ਦੇ ਕਰਛੇ ਪਵਾਣਾ ਕੀਤੇ ਸਰੀਰ ਉੱਪਰ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਸਰੀਰ 'ਤੇ ਫਲੋਹੇ ਹੋ ਗਏ ਸਨ। ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਪੀੜਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਦਿਖਾਲਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਚੰਦ ਨੂੰ ਕਿ ਇੰਨੀ ਸਾਡੀ ਕੋਲ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ, ਪਰ ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਸਮਝਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਦਾ ਮੋਹ ਤਿਆਗੇ ਅਤੇ ਹੰਕਾਰ ਛੱਡੇ। ਪਰ ਚੰਦੂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਮਝਿਆ। ਚੌਥੇ ਦਿਨ 'ਤੇ ਫਿਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਤੱਤੀ ਤਵੀ 'ਤੇ ਖੜਾ ਕਰਨਾ ਕੀਤਾ, ਬਿਠਾਲਣਾ ਕੀਤਾ
ਤੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਪ੍ਰਸੰਗ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਦੇ ਸਮੇਂ ਚੰਦੂ ਦੀ ਨੂੰਹ ਫਿਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਕੋਲੋਂ ਦ੍ਰਿੜਤਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸਵਾਸ ਜ਼ਰੂਰ ਛੱਡਾਂਗੀ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਦੱਸਣਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਤਿਆਰੀ ਸੱਚਖੰਡ ਵੱਲ ਗਮਨ ਕਰਨ ਦੀ ਸੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਦ੍ਰਿੜ ਨਿਸ਼ਚਾ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਜੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਹੁਣ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ 5ਵਾਂ ਦਿਨ ਹੈ, ਇਹ ਚੰਦੂ ਨੇ ਵੀ ਚਿਤਵਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਗਊ ਦੀ ਖਲ ਵਿੱਚ ਮੜਵਾ ਕੇ ਧੁੱਪੇ ਰੱਖ ਕੇ ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਰਵਾਉਣਾ ਹੈ। ਪਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਧਰਮ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਧਰਮ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ, ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਪੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਾਉਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵਿਗਾੜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਭਾਵੇਂ ਤਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਫਲੂਹਿਆਂ ਨਾਲ ਐਨ ਭਰਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਮੁਖੜਾ ਵੀ ਸਰਿਆ ਹੈ, ਤਲੀਆਂ ਵੀ ਸਰੀਆਂ ਨੇ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਰੀਰ ਲਾਲੋ ਲਾਲ ਹੋਇਆ ਹੈ ਗਰਮੈਸ਼ ਨਾਲ। ਪਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਜੋ ਸਪਿਰਿਟ ਹੈ, ਜੋ ਅੰਦਰਲੀ ਅਵਸਥਾ ਹੈ, ਉਹ ਐਨ ਨਿਹਚਲ ਹੈ, ਆਨੰਦ ਸਰੂਪ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਚੰਦੂ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਸਿੱਖ ਨੇ ਉਹ ਕਰਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿੱਥੇ ਨੇ। ਚੰਦੂ ਦੇ ਘਰ ਫਿਰ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪਰ ਦਰਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ। ਵਿਆਕੁਲ ਹੋ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਮਨ ਵਿੱਚ ਸਮਝ ਲਿਆ ਹੈ ਕਿ ਚੰਦੂ ਵੈਰ ਭਾਵਨਾ ਸਹਿਤ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕੁਝ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਪ੍ਰਸੰਗ ਹੈ। So the last few days we were hearing Guru Arjan Dev Ji Maharaj. Yesterday we heard how Guru Arjan Dev Ji Maharaj Shaheedi is getting to the point where Maharaj is being made to stand on a tatti tavi, and this is basically the 4th day of torture. The 3rd day Maharaj was made to stand on hot sand and had hot sand poured into their head and on their body. The day before that they were boiled alive. The day before that they hadn't eaten, drank since the 5th day, since the 4 or 5 days preceding that day of the Tatti Tavi incident. Maharaj hasn't eaten anything, drunk anything, hasn't slept either. Can you imagine that state, being in that physical state of where your body's just been ravaged through this incessant torture? The night before this 5th day, Guru Arjan Dev Ji Maharaj was made to stand on the Tatti Tavi, taken off the Tatti Tavi. Maharaj's feet is blistered, Maharaj's body is blistered, but Maharaj's internal avastha isn't affected. Maharaj is as strong as ever, but on the outside, their body, Maharaj has chose to make their body blistered, has chose to make their feet look burnt, has chose their body to look like it's really weak, because they want Chandu to realize that Maharaj has no more with the Sarir, no ego of the Sarir, no ego, no homme over their body, which Chandu certainly has. So Chandu then thinks that he's going to get a cattle's skin that's just been ripped off, a dead cattle, and put around Maharaj and have Maharaj tied up around it so that Maharaj suffocates in it. Because he wants Maharaj's dharam, Maharaj's focus on standing up against oppressive practices. He wants Maharaj's dharam, that living in the will of God. He wants Maharaj's dharam, that a Brahmgyani should not have no attachment to the body as such. He wants Maharaj's dharam, that Bir Ras is going to be implanted into the Sikh faith to all fail. But Maharaj's dharam isn't going to fail that easily. So Chandu's daughter-in-law, she comes in the night for the 2nd time and asks Maharaj for some seva. She gets dhrita, she gets a bit of determination, gets focused by Maharaj that maybe it is time for her to leave her soul, leave her swas behind, and she goes back to her house with that in her mind as well.
So let's join the Itihas where Dhan Guru Arjan Dev Ji Maharaj is awake and sitting focused at Amrit Wela. Chandu, the Lahore Sikhs have been worried where Guru Arjan Dev Ji Maharaj is. In yesterday's Barsang, they are walking out around the front of Chandu's house trying to find Maharaj, but when they return back to their homes, they kind of agree that Chandu has been up to some sort of evil practices against Guru Arjan Dev Ji because of his long-term jealousy and envy with Guru Arjan Dev Ji Maharaj over refusing the rishta, the engagement of her daughter to Guru Hargobind Ji Maharaj. So we join the Itihas where Guru Arjan Dev Ji Maharaj is sitting in complete equipoise at Amrit Wela. Chandu is still thinking of evil plans, and his latest plan to get Guru Arjan Dev Ji Maharaj tied into the skin of a cattle that's just been scalped off the body of a dead basu, if you want to put it that way, and killed in this way until suffocated in this way. Even that plan is going to go to the rails in this prasanga. Let's all focus our minds on Dhan Guru Arjan Dev Ji Maharaj. We've only got a few more, we've got 4 or 5 days more left of Katha. Let's take as much laha as we can, and as we listen to the Katha, do Vaheguru Simran in our minds. Keep our attentions focused on Guru Arjan Dev Ji Maharaj. 5 din reh gਏ ਨੇ Katha ਦੇ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਚਰਨਾਂ ਦਾ ਚਿੰਤਨ ਕਰਕੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਿਮਰਨ ਗੁਪਤ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਜਪ ਕੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕਥਾ ਸ਼ਰਵਣ ਕਰੋ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੋਹਰਾ ਉਠਿਓ ਪ੍ਰਾਤ ਚੰਦੂ ਦੁਸ਼ਟ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਚੰਦੂ ਇਹ ਦੁਸ਼ਟ ਚਿਤਵਤ ਚਿਤ ਗੁਰਬਾਤ ਤੇ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕਿ ਹੁਣ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਾਂਗਾ। ਆਜ ਮਨਾਵੋ ਜਿਮ ਚਾਹੋ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਜ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮਨਾਵਾਂਗਾ ਕਿ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੰਨੂਗੇ, ਨਾਹੇ ਤਾਂ ਕਰਹੁ ਘਾਤ ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਮੈਂ ਮਾਰਾਂਗਾ, ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਾਂਗਾ। So Chandu is thinking to himself, this great evil plotter and a cynical person. He's thinking, how I'm going to make Maharaj Shaheed today. He thinks either he will accept the rishta after today's punishment, or he will lose his breath of life. I'll kill Guru Arjan Dev Ji Maharaj. He thinks to himself, he ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਧਰਮ ਸਹਿਤ ਜੋ ਆਪਣਾ ਧਰਮ ਅਕਾਲੀ ਧਰਮ ਹੈ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਦਾ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਧਰਮ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਦ੍ਰਿੜਤਾ ਨਾਲ ਇਹ ਬੈਠਣਗੇ। ਇਸ ਖੋਬਨ ਹਿਤ ਤਰਾਸ ਘਨੇਰੇ ਤੇ ਜੇ ਧਰਮ ਹੀ ਖੋਲੀਏ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ, ਫਿਰ ਇਹ ਡਰ ਇਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਵੇਗਾ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ। ਕਰੋ ਆਜ ਬਿਦ ਸੁਤਾ ਸਗਾਈ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਂ ਅੱਜ ਹੁਣ ਸੁਤਾ ਦੀ ਸਗਾਈ ਕਰਾਂਗਾ ਮੈਂ, ਕਾ ਗੋ ਚਰਮ ਦਿਓ ਮੜਵਾਈ, ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਮਰਵਾਵਾਂਗਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਖੱਲ ਹੈ ਗਊ ਦੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੜਵਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਾਂਗਾ। So Chandu thinks that dharm, that faith in God, in Parameshwar Vaheguru, that faith is, I want to destabilize that faith. That I want to destabilize the faith that Guru Arjan Dev Ji Maharaj has in his heart. And if I destabilize that, then I might be able to make him fear me. And if he fears me, then today he will accept the rishta of my daughter. Even at this last moment, if he still thinks he can get Maharaj to do that. Or I will get him sewn into a wet dripping khal or the skin of a dead cattle and sew Maharaj up into it. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੋਚਦਾ ਇਹ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੋਲ ਆਇਆ। ਬੈਠੋ ਦੁਸ਼ਟ ਕ੍ਰੋਧ ਉਪਜਾਈ, ਬਹੁਤ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰੋਧ ਬਣਾ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠ ਗਿਆ ਹੈ। ਨਿਕਟ ਗੁਰੂ ਕੇ ਬਾਕ ਬਖਾਨਾ, ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਬੋਲਣ ਲੱਗਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਮਣੇ। ਅਬ ਲਓ ਨਾਤਾ ਲਿਹੁ ਮਨ ਮਾਨਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਾਂ ਨਾਤਾ ਮੰਨ ਲਵੋ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮੰਨ ਲਵੋ। ਸਾਕਲ ਮੁਲਖ ਮਾਲਕ ਅਬਸ਼ਾਹੂ, ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਜਹਾਂਗੀਰ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਦੀਵਾਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਰਾਜ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਉੱਪਰ। So what happens is Chandu comes in, he sits before Guru Arjan Dev Ji Maharaj with so much anger in his heart, and he says to Maharaj, he says, it's your chance today that you accept the proposal that I've been putting before you, to accept the rishta of my daughter, or
ਸਕਲ ਮੁਲਖ ਮਾਲਕ ਅਬਸ਼ਾਹੂ। ਜਿਹੜਾ ਜਹਾਂਗੀਰ ਹੈ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕ ਦਾ, ਇਹ ਸ਼ਾਹੂ ਹੈ, ਇਹ ਜਹਾਂਗੀਰ ਜਿਹੜਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਹੈ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕ ਦਾ। ਇਸ ਦੀਵਾਨ ਮੈਂ ਬੈਠਤ ਪਾਹੂ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੀਵਾਨ ਹਾਂ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਗੇ ਬਹਿੰਦਾ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਵੀ ਵੱਡਾ ਹਾਂ। ਜਹ ਲਗ ਰਾਜ ਤੁਰਕ ਪਤ ਕੇਰਾ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿੰਨਾ ਤੱਕ ਰਾਜ ਹੈ ਤੁਰਕਾਂ ਦਾ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਤਹ ਲਗ ਹੁਕਮ ਚਲਤ ਹੈ ਮੇਰਾ। ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਰਾਜ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤੇ ਤਿੱਥੇ ਤਿੱਥੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਬੋਲਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਦੀਵਾਨ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਅਸਲ ਗੱਲ ਹੈ ਹੰਕਾਰ ਵਾਲੀ ਉਹ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੇ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਵਸੀ ਚੁਬਾਰਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੋਰੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਮੋਰੀ ਦੀ, ਸਾਡੇ ਚੁਬਾਰੀ ਦੀ ਮੋੜੀ ਨਾਲ ਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਗੱਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ। So what happens is Chandu says that I am the divan, I'm the courtier of Jahangir, I'm the main man, I'm the main minister in his court, and Jahangir is the person who rules this whole country. And therefore I sit beside Jahangir and I make decisions where they need to be made. I'm such a high person. Jahla Garaj Turk Pat Kera, he says, wherever you see is the Raj of the Mughals, and that's where my rule exists, because I'm the one who advises Jahangir. So he's showing his ego. And this is the real reason behind everything. This is hankar more than anything that has brought this problem over his own head. And a person's ego is something, the one thing that destroys us in the end. It's the most sublime thing within us. Some people have it more blatant than other people. Some people are more aware of it than other people. But hankar, that ego that we have, that we are something, and that something is usually a material label. That's what brings us dukh and pain. It's our label that brings us pain. How about thinking I am a soul, I'm going to merge into Parameshwar Vaheguru? Then you don't ever have any ego, because you know that your life's ideal is to meet in with Parameshwar Vaheguru. And you don't exist as such, because you're just a small part of Vaheguru, one small droplet of the ocean that Vaheguru is. So ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਹਿ ਲਗ ਹੁਕਮ ਚਲਤ ਹੈ ਮੇਰਾ। ਜਿਹੜਾ ਹੰਕਾਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹਕੂਮਤ ਚਲਾਉਂਦਾ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਦੀਵਾਨ ਹਾਂ ਜਹਾਂਗੀਰ ਦਾ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੰਕਾਰ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਤਰਾਸ ਨ ਤਨਕ ਸੁਮਨ ਮਹਿ ਜਾਨਾ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੇ ਤਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਡਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਮੇਰਾ। ਕਰਿਓ ਅਨਾਦਰ ਰੰਕ ਸਮਾਨਾ। ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੰਗ ਮਲੰਗ ਹੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਸੋ ਫਲ ਅਬ ਲੇਵਹੁ ਦੁਖ ਘਨੇ। ਤੇ ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਲ ਮਿਲੂਗਾ ਜਦ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਦੇਵਾਂਗਾ ਅੱਗੇ ਹੋਰ। ਬਿਨਾ ਧਰਮ ਕਰ ਅਬ ਦਿਓ ਹਨੇ। ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਧਰਮ ਦੇ ਬਗੈਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਜਿਉਣਾ ਕਰੋਗੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਤਨ ਵੀ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਵਾਸ ਹੀ ਛੱਡ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਜੀਵਾਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰੋਗੇ। So what happens is Chandu sits before Guru Arjan Dev Ji Maharaj. He expresses, he projects his real vision of what he is. He's just a puppet of ego, really. And then as he does that, he says, what are you going to do when I finally destroy you today? What are you going to do when I destroy your faith? What are you going to do when I torture you further today? And look at me, I'm the divan of this whole country. I'm the divan to Jahangir. There's no one greater than me. Who do you think you are? He goes, don't you realize who I am? So he's saying these things to intimidate Guru Arjan Dev Ji Maharaj. ਧੇਨ ਚਰਮ ਕੋ ਲੈ ਕਰ ਗੀਲਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗਊ ਦੀ ਖੱਲ ਹੈ ਗਿੱਲੀ ਮਰੀ ਹੋਈ, ਬਹੁਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈਣਾ ਕੀਤੀ ਇਹ ਲਪਟਾਵਹਿ ਜੇਤਕ ਤੁਵ ਡੀਲਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਲੈਣਾ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਖੱਲ ਆ ਗਊ ਦੀ ਗਿੱਲੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਰਵਾ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਰਵਾਉਣਾ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਮੜਵਾ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਉਹਨੇ ਆਤਪ ਮਹਿ ਦਿਓ ਬਿਠਾਏ। ਫਿਰ ਐਨ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਖਲ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਗਰਮੈਸ਼ ਗਰਮੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਧੁੱਪ ਜਿੰਨੀ ਤਪੈਸ ਹੈ ਜੇਠ ਹਾੜ ਦੀ ਆਦਿਕ, ਇਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਫਿਰ ਜਦ ਉਹ ਸਾਰਾ ਸੁੱਕੂਗਾ, ਸੋ ਸਕਹਿ ਪ੍ਰਾਨ ਤੋਹਿ ਬਿਨਸਾਏ। ਜਦ ਉਹ ਸੁੱਕੂਗਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਖਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਚ ਮੜੇ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਉਹ ਖਲ ਸੁੱਕ ਕੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਸ ਖਿੱਚ ਲਵੇਗੀ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੈਂ। So basically he says, he explains the torture that he's going to give. A lot of people even in today's day and time do this. They explain the torture that they're going to give to someone when they're trying to intimidate them or get something out of them. He said, I'm going to take a fresh skin of a cattle which is just dripping with blood and flesh, which has just been ripped off of dead cattle.
And then I'm going to wrap it around your body so that nothing can be seen. So you're going to be all encapsulated in it and you're going to be tied into the skin. And then I'm going to put you in the middle of the hot summer. The heat is going to make that skin dry up. And as it dries up, it will suffocate you and kill you. That's what he says to Guru Arjan Dev Ji Maharaj. ਪੁਨਹ ਪਠਾ ਮੈਂ ਆਪਨ ਸਿਪਾਹੀ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਇਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਨੂੰ, ਘਰ ਕੋ ਲੂਟ ਲੇਹ ਧਨ ਪਾਹੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਿਪਾਹੀ ਜਿਹੜੇ ਹੋਣਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਭੇਜਾਂਗਾ ਮੈਂ, ਤੇ ਘਰ ਕੋ ਲੂਟ ਲਏ ਧਨ ਪਾਹੀ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਧਨ ਮਾਲ ਹੈ ਨਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਾਰਾ ਲੁੱਟ ਕੇ ਲਿਆਣਗੇ। ਗਹਿ ਲੈ ਤਬ ਨੰਦਨ ਤੇਰਾ, ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਫੜ ਕੇ ਲਵੋਗੇ। ਇਸੀ ਰੀਤ ਦੇ ਕਸ਼ਟ ਬਡੇਰਾ, ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਤਸੀਹੀ ਦਿੱਤੇ ਆ 5 ਦਿਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਉਬਾਲਣਾ, ਤੱਤੇ ਰੇਤੇ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਕਰਨਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੱਤੀ ਤਵੀ ਤੇ ਖੜਾ ਕਰਨਾ ਬਿਠਾਲਣਾ, ਫਿਰ ਗਊ ਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਲ ਵਿੱਚ ਮੜਵਾਉਣਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਇਹ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਪਾਪੀ। ਕਰਵ ਘਾਤ ਨਹਿ ਜੀਵਤ ਛੋਰਾ। So he says, he threatens Maharaj, he says that you see these soldiers standing here, after I've done that with you, I'm going to tell them to go to Amritsar Sahib, I'm going to loot your house, I'm going to bring your son here and I'm going to torture him in the same way that I tortured you. So he's using Maharaj's family against him really. And he's saying that I'm going to grab Guru Hargobind Ji Maharaj and then I'm going to make him, if he doesn't accept the rishta, then I'm going to torture him in this way as well. Remember, Guruji is only 10, 11 years old at this time. I'm going to kill your family, basically. So he's basically intimidating Maharaj. He said, I'll grab Guru Hargobind Ji Maharaj, then I'll do the exact same. I'll boil him in water, I'll keep him hungry for 3-4 days. Then I'll boil him in water as well. Then I'll make him stand in hot sand and have hot sand poured over his head. And then I'll put Maharaj, Guru Hargobind Ji Maharaj, on a tatti tavi, and then if need be, put him into the skin of a cattle, just like I would have done for you. And then we'll see if you accept this rishta. You're going to accept it or not. ਕਰਵ ਘਾਤ ਨਹਿ ਜੀਵਤ ਛੋਰਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਰਨਾ ਕਰੂੰਗਾ, ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜੀਣਾ ਛੱਡਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਬਿਨਾ ਬਾਂਸ ਕਰ ਹਉ ਦੁਖ ਘੋਰਾ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੁੱਖ ਪਾਵੋਗੇ ਬਿਨਾ ਕੋਈ ਬਾਂਸ ਦੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਬਾਂਸ ਸਾਰੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ ਮੈਂ। ਇਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਨਾਹਿ ਤਾਂ ਨਾਤਾ ਮਾਨੋ ਆਜ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਨਾਤਾ ਮੰਨ ਲਵੋ ਅੱਜ। ਬਚੈ ਪ੍ਰਾਨ ਸਮ ਸੁਧ ਰਹਿ ਕਾਜ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰਾਣ ਵੀ ਬਚੋਗੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਕਾਜ ਵੀ ਸਿੱਧਰ ਜਾਓਗੇ। ਸੋ ਇਹ ਪਾਪੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਇਹ ਪਛਾਣਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੀ ਜੜ੍ਹਾਂ ਖੇਡ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜੋ ਗੱਲਾਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਾਂਗਾ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਤੇ ਲੈ ਰਿਹਾ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ। ਜੋ ਇਹ ਮੂੰਹ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹਦੇ ਇਹੀ ਪਾਪ ਇਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹੀ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਮਰੂਗਾ। ਇਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਵੀ ਮਰਨਾ ਹੈ, ਕਰਮਚੰਦ ਨੇ ਅੱਗੇ ਜੰਗਾਂ ਜੁੰਧਾਂ ਵਿੱਚ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਨਾਂ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਇਹਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ। ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਛੋਟੀ ਸਾਰਾ ਕੋਲਿਆ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਪਛਾਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਕੁੱਲ ਸਾਰੀ ਇਹ ਗਾਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਅੱਗੇ, ਸੋਲਹੀ ਸੁਰਬੀ ਪ੍ਰਿਥਿਆ ਮਰਿਓ। So what happens, he says that I'm going to leave you without any dynasty to follow after you. No descendants of the Soti clan will leave. I'm not going to let you go alive from this place. Either you accept the rishta or you will leave up your swas. Then ਸੁਲਹੀ ਸੁਲਭੀ ਪ੍ਰਿਥਿਆ ਮਰਿਓ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਲਹੀ ਖਾਨ, ਸੁਲਭੀ ਖਾਨ, ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਵੱਡਾ ਪ੍ਰਿਥਿਆ, ਇਹ ਵੀ ਮਰ ਗਏ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੋਚਦੇ ਕਰੇ ਯਤਨ ਤਾਉ ਹਾਥ ਨ ਪਰਿਓ। ਤੇ ਬਹੁਤ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਕੜਨ, ਪਰ ਉਹ ਹਾਥ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਚਹਤ ਗਏ ਮਰ ਪੁੱਜੀ ਨ ਆਸਾ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਹੈ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਸਾ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਅਬ ਕਰਹੁ ਤੋਰ ਬਨਾਸਾ। ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਵੱਸ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਾਂਗਾ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਕੁੱਲ ਨੂੰ ਗਾਲੂੰਗਾ ਮੈਂ। ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ। So Chandu is basically saying, remember Sulhi Khan, Sulabhi Khan and Prithi Chand, Maharaj's elder brother, who had great vair with Guru Arjan Dev Ji Maharaj. He's very jealous of Guru Arjan Dev Ji Maharaj's guruship. He said they died in the rasta, they tried to come and grab you and capture you and kill you on the way. Prithi Chand tried to as well when he's coming to get Salaha with me and kind of like manipulate the emperor, trying to get him to arrest you. But they all found their death in the middle of the road. But you're in my hands, I can do whatever I want with you. And he said also, they couldn't get their desires fulfilled of killing you, but I'm definitely going to get my wish fulfilled. I will kill you. ਕਿਸ ਬਲ ਕੇ ਭਰੋਸਰ ਭੂਲਾ। ਕਿਹੜੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚੱਲੇ ਹੋ, ਕਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੇਕ ਲਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਸਕਦਾ। ਮਮ ਸਮ ਬਲੀ ਕੇਰ ਪ੍ਰਤਕੂਲਾ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ, ਮੇਰੇ ਅਨੁਕੂਲ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਚੱਲਦੇ ਹੈਗੇ, ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਹੰਕਾਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਚੰਦੂ। ਕਹਿਬੋ ਇਹ ਸੋ ਕਹੋ ਅਬ ਸਮੋ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਖਰੀ ਸਮਾਂ ਹੈ, ਹੁਣ ਸੋਚ ਲਵੋ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਜਬ ਲਗ ਮੈਂ
ਬੂਝਤ ਕਰ ਛਿਮੋ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਛਿਮਾ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਾਂ। ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛਿਮਾ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ, ਮੈਂ ਭੁਲਾ ਵੀ ਸਕਦਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ। ਪਿਆਰ ਵੀ ਤਰੀਕਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਨਿਮਰਤਾ ਹੀ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ ਹੀ ਸੱਚੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਪਰੋਂ ਇਹ ਮਨ ਨਿਮਰਤਾ ਜੇ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਛਿਮਾ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਦੇਖੋ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਛਿਮਾ ਕਰਨ ਆਇਆ ਹੈ। So Guru Arjan Dev Ji Maharaj, he's sitting in front of Maharaj and he says to Maharaj, whose support do you have in your heart? He goes, don't you realize who I am? I'm the greatest in this country. Kehbo eh so kaho ab samo, it's your last chance to ask for whatever you want. Jab lag main bujat kar chimo. He goes, I'll give you something, I can forgive you. You can still accept the rest, I'll forgive you. I'll forgive all your pap. This is what this papi is saying. He thinks he has full control. ਸ੍ਰੀ ਅਰਜਨ ਸੁਨ ਕਰ ਸਭ ਸਰਾਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਪਾਪੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਚਨ ਸੇ ਸੁਣ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਬੋਲੇ ਬਾਕ ਜਿਨਹੁ ਕਿਤ ਭਉ ਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਡਰ ਨਹੀਂ ਖਾਇਆ, ਇਹਦਾ ਚੰਦੂ ਦਾ ਡਰ ਨਹੀਂ ਖਾਇਆ। ਤੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਬਹੁਤ ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ ਬੋਲੇ, ਅਬ ਹਮ ਰਾਵੀ ਚਾਹ ਇਸ਼ਨਾਨ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਲੋੜ ਹੈ ਇਸ਼ਨਾਨ ਦੀ, ਅਸੀਂ ਰਾਵੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਸੇਵਕ ਪੰਜ ਸੰਗ ਦੇਹੁ ਜਾਨ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਪੰਜ ਸਿੱਖ ਤੁਸੀਂ ਬੰਨੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਕਰੋ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਥ ਜਾਣ, ਮੈਂ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। So what happens is Guru Arjan Dev Ji Maharaj, not afraid of him in any way, shape or form, not afraid of his intimidation, his threats. Guru Arjan Dev Ji Maharaj says, I want to go to do Ishnan at the edge of the river Ravi, and I want you to free these 5 Sikhs that are with me as well. ਪੰਜ ਦਿਵਸ ਬੀਤੇ ਸਭਾਂਤੀ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ 5 ਦਿਨ ਇਦਾਂ ਤਸੀਹੀ ਦੇ ਕੇ ਤਨ ਨੂੰ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ 5 ਦਿਨ ਲੰਘੇ ਨੇ। ਦਈ ਸਜ਼ਾਇ ਅਗਨ ਸਮਤਾਤੀ। ਤੇ ਬਹੁਤ ਜਾਲਿਆ ਹੈ ਸਰੀਰ ਸਾਡਾ, ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਪਸ਼ ਬਹੁਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਜ਼ਾ ਬਹੁਤ ਦੇ ਲਈ ਹੈ। ਪਾਵਨ ਤਨੇ ਪੁਨਹ ਜਿਮ ਕਰੈ। ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪਾਵਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਕੇ। ਨਿਸ਼ਚਲ ਮਤ ਕਰ ਨਿਸ਼ਚੇ ਧਰੈ। ਤੂੰ ਨਿਸ਼ਚਲ ਆਪਣੀ ਮਤ ਕਰ ਲਾ ਕਿ ਨਿਸ਼ਚਾ ਧਾਰ ਲਾ, ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਚ ਦੇਖੀ ਜਾਓ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ। ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਰਹਿ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਮਾਂ ਦੇ ਦੇ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ says that he heard everything. Then Maharaj says very fearlessly, he goes, you kept me for 5 days and tortured me incessantly how you wished. And then he says that you heated my body over and over again. But I want my body to become purified. I want to have Ishnan at the river Ravi. Because this is all happening at Lahore, which is the place of Dera Sahib now. The sthan where Guru Arjan Dev Ji Maharaj has done Shaheedi. If you ever get a chance, we should go and try and do darshan of Dera Sahib Lahore. And then what happens is Maharaj says, Pavan tane punah jim kare. I want to purify my body in this way by doing Ishnan. Dai sajaye agan nishchal mat kar nishchay tare. And have focus in your mind. Stay focused in your mind and understand that we can see what happens next after that. But I want to do Ishnan first. ਸੁਨ ਕਰ ਦੁਸ਼ਟ ਹਿਰਦੇ ਹਰਖਾਇਓ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਚੰਦੂ ਸੀ ਇਹਨੇ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ, ਇਹ ਹੱਸ ਪਿਆ, ਇਹ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਅੰਦਰੋਂ ਦਿਲੋਂ। ਧਰਮ ਵਿਨਾਸ਼ਨ ਤੇ ਡਰ ਪਾਇਓ। ਤੇ ਇਹ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਡਰ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਧਰਮ ਤੋਂ ਹੁਣ ਨਿਸ਼ਾਵਰ ਹੋਣ ਤੋਂ ਡਰ ਗਏ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਕੁਰਬਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੰਨ ਗਏ ਨੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ। ਆਵੇ ਮੰਨ ਲੈ ਹੈ ਨਾਤਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਹੈ ਨਾਤਾ ਸਾਡਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਰਿਸ਼ਤਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਸੀਤਲ ਗਾਤ ਹੋਏ ਜਲ ਨਾਤਾ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਸੀਤਲ ਹੋ ਕੇ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਇਹਨਾਂ ਰਿਸ਼ਤਾ। ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। So Chandu thinks for his moment that actually Maharaj has accepted him. Maharaj is actually, he's quite happy. He thinks that Maharaj is going to accept the rishta. And he thinks that Maharaj has got scared of not getting Qurban, of being sacrificed, of being killed. He's scared of death. Ab he maan liya hai nata, and now he will accept the rishta, and therefore, maybe when he goes to do Ishnan, he'll be in a better place to kind of sit with me and talk with me. So he agrees. ਐਮ ਵਿਚਾਰ ਕਹਿ ਜਾਇ ਇਸ਼ਨਾਨੋ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਤੇ ਇਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਕੀਤਾ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਜਾਓ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨ ਦਿਓ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਬਚਹਿ ਪ੍ਰਾਨ ਕਹਿ ਬੋ ਮਨ ਮਾਨੋ। ਤੇ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਾਣ ਬਚਾ ਲਓ। ਕਹਿੰਦਾ ਹੰਕਾਰਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਾਣ ਬਚਾ ਲਓ, ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਮੰਨ ਲਿਓ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ। 10 ਸਿਪਾਹੀ ਕਰ ਸਵਧਾਨੋ। ਇਹ 10 ਸਿਪਾਹੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਸੀ ਉਹਨੇ ਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਖੜਗ ਸਿਪਰ ਗਹਿ ਸੰਗ ਪਿਆਨੋ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਸਤਰਾਂ ਦੇ ਢਾਲਾਂ ਫੜ ਲਵੋ ਤੇ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਕਰੋ। So what happens is he thinks in his mind that yeah, okay, this is fine, he's actually accepted. So he says to Maharaj, yeah, go and do Ishnan, go on, it's fine. Bacha pran kehbo man mano. When you have saved that means that you're going to save your life, you're going to not going to die, and then you come back and then we'll discuss this, how you can accept this proposal. And then dasak sipahi kar savdano, he tells 10 soldiers of his
to go with Guru Arjan Dev Ji Maharaj and the 5 Sikhs. Take your swords and your shields with you. ਆਪਣੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਤਰੇ ਇਸ ਰੱਖੋ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ। ਵਹਿਰ ਕਿਸੂ ਢਿਗ ਕਛੂ ਨਾ ਭਖੋ ਤੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਰਾਵੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਲੈ ਕੇ, ਪਰ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਨਾ ਜਾਣ ਦਿਓ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ। ਇਹ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਾ ਜਾਣੇ ਦੇ ਤੇ ਇੱਧਰ ਲਾਹੌਰ ਵੱਲ ਗਲੀਆਂ ਵੱਲ ਨਾ ਜਾਣ ਦਿਓ। ਰਾਵੀ ਤੀਰ ਸਥਿਰ ਥਾਲੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਰਾਵੀ ਦੇ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਖਣਾ ਕਰਿਓ। So what happens is Chandu says to his men that keep your eyes on Guru Sahib, make them go in front of you with Pan Sikh, and when they go outside don't let them speak to anyone. ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੋਲਣ ਨਾ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਇਹ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਾ ਜਾਣੇ ਦਿਓ। Don't let them go here or there. Make them go to the Ravi, keep focused on them, keep them under your eye. Ravi ਤੀਰ ਸਥਿਰਤਾ ਲਿਓ and sit them down next to the river Ravi. ਅਪਰ ਗਰੀ ਤੇ ਕਹਿ ਹਟਕਾਵੋ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਪਰ ਗਰੀ ਤੇ ਕਹਿ ਹਟਕਾਵੋ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਅੱਖਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾਣ ਦਿਓ। ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਕੋਈ ਆਣ ਕੇ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਨ ਦਿਓ। ਜੇ ਗਲੀਆਂ ਵੱਲ ਤੁਰ ਪਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣ ਦਿਓ ਅੱਗੇ। ਮਸਜਿਦ ਬੈਠਤ ਕਛ ਨਾ ਅਲਾਵੋ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਉੱਥੇ ਬਿਠਾ ਲਿਓ। ਇਤ ਦਿਸ਼ ਲਿਆਵਹੁ ਰਹੋ ਪਿਛਾਰੀ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਮੁੜ ਵਾਪਸ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਘਰ ਨੂੰ ਲਿਆਣਾ, ਪਰ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ। ਸਿੱਖਨ ਜੋ ਤਿਸ ਰੱਖੋ ਅਗਾਰੀ। ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਤੇ ਪੰਜਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਾ ਹਮੇਸ਼ਾ। So what Chandu says to his men is basically that don't let them, Guru Arjan Dev Ji Maharaj, go into Lahore or the streets of Lahore. Masjid te baith kuch na allow. Don't let him speak. Don't let him sit. Just let him sit after doing ishnan at the edge of the river Ravi. Then it dish liavo raho pichari, and then on the way back come behind him. Keep the 5 Sikhs and Guru Arjan Dev Ji Maharaj in front, but don't go anywhere else. Just watch them from behind us. Sikhan jote sarakho agari. Keep the Sikhs and Guru Arjan Dev Ji Maharaj together in front of you. Keep your eyes on them. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਕੜੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਸਿਪਾਹੀਏ ਨੇ ਚੰਦੂ ਨੇ। ਸੁਣ ਖਲ ਤੇ ਚਲ ਪਰੇ ਗੁਸਾਈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਮੂਰਖ ਦੇ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਉੱਠੇ ਨੇ। ਪਰੇ ਫਰੂਹੇ ਸਰਬ ਸਰੀਰ। ਸਾਰੇ ਸਰੀਰ ਤੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਪਾਵਨ ਸਰੀਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਾਰੇ ਛਾਲੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਚਾਦ ਚਾਦਰੇ ਦੀਰਘ ਚੀਰ। ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਚਾਦਰਾ ਲੈ ਲਿਆ ਹੈ ਤੇ ਚਾਦਰੇ ਵਿੱਚ ਬੁੱਕਲ ਮਾਰ ਲਈ ਹੈ ਸਾਰੇ ਸਰੀਰ ਉੱਪਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ। So after hearing these words and how the Sipahis, the soldiers, have been instructed by Chandu, Guru Arjan Dev Ji Maharaj gets up himself, and Maharaj's sareer is all full of blisters everywhere on his sareer, on the feet, the soles, the hands, the legs of Guru Arjan Dev Ji Maharaj, on the back, their face, everywhere. Then Guru Arjan Dev Ji Maharaj is blistered because of the torture that they've endured for 5 days, 4.5 days at this place. Then Guru Arjan Dev Ji Maharaj then gets a chadar and wraps it around his sareer, all over his sareer, all over their body. ਦਰਵਾ ਚਰਨ ਜਰੇ ਬ੍ਰਣ ਹੋਏ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਰ ਦੇ ਤਲੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜਲੀਆਂ ਨੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀਆਂ। ਸਨਾ ਸਨਾ ਧਰ ਪਰ ਧਰ ਜੋਏ। ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਤੁਰਦੇ ਨੇ। ਨਿਕਟ ਪਿਰਾਣਾ ਸੇਵਕ ਹੀਰਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਭਾਈ ਪੁਰਾਣਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਉਦੋਂ ਪੰਜਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਜੇ ਭਾਈ ਪੁਰਾਣਾ ਜੀ ਸੀ ਨੱਠ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੋਲ। ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਿਆ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇਸ ਦੇ ਮੋਢੇ ਉੱਪਰ ਹੱਥ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਭਾਈ ਪੁਰਾਣਾ ਜੀ ਦੇ, ਤੇ ਭਾਈ ਪੁਰਾਣੇ ਜੀ ਦੇ ਆਸਰੇ ਨਾਲ ਤੁਰਦੇ ਨੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਇੱਕ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਬਹੁਤ ਲਾਡਲੇ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਪੁਰਾਣਾ ਜੀ ਸਨ, ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਸਨ। ਭਾਈ ਪੁਰਾਣਾ ਜੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨਾਲ ਵੀ ਗਵਾਲੀਅਰ ਗਏ ਸਨ। ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਘਾਲਣਾ ਕੀਤੀ, ਸੇਵਾ ਭਾਵਨਾ, ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਨਾਲ। ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਰਾਜਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡਣ ਗਏ ਸੀ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਭਾਈ ਪੁਰਾਣਾ ਜੀ ਤੇ ਭਾਈ ਜੇਠਾ ਜੀ ਵੀ ਨਾਲ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਪੰਜਾਂ ਸਿੱਖਾਂ 'ਚ। ਬਹੁਤ ਘਾਲਣਾ ਕਮਾਈ ਵਾਲੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਸੀ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਭਾਈ ਪੁਰਾਣਾ ਜੀ ਕੋਲ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇਹਦੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਭਾਈ ਪੁਰਾਣੇ ਜੋ ਅੱਗੇ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਤੁਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਾਹੇ ਉਸੇ ਕਾਂਦ ਚਲੇ ਤਿਸ ਬੇਰਾ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੱਥ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਮੋਢੇ ਤੇ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਤੁਰਦੇ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। So what happens is Maharaj's soles, the feet of Maharaj are burnt. Maharaj isn't in any pain himself because he's beyond all that, but Maharaj's body is gone obviously with all the torture. Tarva charan jare brin hoye. Maharaj has actually made this happen himself. Sana sana tar par tar joye. Hauly hauly they put their feet on the floor. And then Bhai Purana ji at the 5 Sikhs, he comes forward, comes towards Maharaj, and as Maharaj sees him coming towards him, Maharaj puts his hand on Bhai Purana ji's shoulder. Look at the reversal, role reversal. I was thinking about this. When we're dukhi, when we've got pain, when we've just come out of a hospital, we've just had an operation, or when we've had some sort of pain in our lives, we've not got up,
We get up hauly and maybe we ask for asra of Guru Arjan Dev Ji Maharaj, or Guru Sahib at that time, ki Maharaj mainu asra deo. Give me that strength to carry on when I've got dukh in my life. But look at the role reversal. We put our hands on Maharaj's shoulder at that time. Maharaj lifts us and takes us, and now Maharaj is the other way around. Maharaj is taking that seva of Bhai Purana Ji. Very similar to how when Guru Gobind Singh Ji Maharaj was coming out the jungle of Machiwara, and Bhai Man Singh Ji carried Guru Gobind Singh Sahib Ji Maharaj on his shoulders. Very similar. But Guru Sahib takes that Pavan seva from his Niktavarti Sikh. The Sikhs are always beside him. He takes that beloved seva. And we should aim to be those Niktavarti Sikh, because by doing seva of Guru Sahib, we get those bakshishas as well. It's a bakshish, if you want to put it that way. Bhai Purana Ji is one of those Gur Sikhs who remained with Guru Har Gobind Ji Maharaj in the fort of Gwalior as well, and helped free the Rajat, 52 Rajat. He's a great Brahmgyani Gur Sikh. Bhai Purana Ji is tarah Nikt Pirana Sevak Hera Gehyo Sakand Chale Tis Bera. Guru Har Arjan Dev Ji Maharaj puts his hand on the shoulders of Bhai Purana Ji and walks slowly. ਸਾਲਤਾ ਦਿਸ ਛੋਟੀ ਇੱਕ ਮੋਰੀ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਘਰ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਚੰਦੂ ਦੀ ਘਰ ਦੀ ਸੀ, ਪਿੱਛੇ ਮੋਰੀ ਕੱਢੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਦਰੀਚੀ ਸੀ, ਇੱਕ ਤਾਕੀ ਸੀ, ਤੇ ਉਸ ਮੋਰੀ ਰਾਹੀਂ ਇਹਦਾ ਮੂੰਹ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਰਾਵੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਵੱਲ ਸੀ, ਪਿੱਛੇ ਸੀਗਾ ਗੁਰੂ ਚੰਦੂ ਦਾ ਘਰ ਇੱਧਰ ਸੀਗਾ ਰਾਵੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਵੱਲ। ਗਾਮਨਤ ਨਿਕਸੇ ਗੁਰ ਤਿਸ ਓਰੀ। ਉਸ ਮੋਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨਿਕਲੇ ਨੇ। ਉਹ ਕੋ ਨਰ ਪੇਖ ਠਾਨਤ ਨਮੋ। ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਲੋਕ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਨ ਤੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਹ ਵੈਸੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਛਾਣ ਸੀ। ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਸਰੀਰ ਦੇਖ ਕੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਜਦੇ ਹੀ। ਜੋ ਵਾਹ ਪੰਜ ਕੋ ਨਰ ਪਿਖਤ ਠਾਨਤ ਨਮੋ। ਹਾਂਜੀ, ਲਾਲ ਬਰਨ ਮੁਖ ਕੋ ਤੇ ਸਮੋ। ਕਿਉਂਕਿ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹੀਦੀ ਸਰੂਪ ਸੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਹੜਾ ਮੁਖੜਾ ਸੀ ਐਨ ਲਾਲੋ ਜਲਾਲ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। When Guru Arjan Dev Ji Maharaj came through the back entrance, the mori, the taki of the mori basically means the taki, the richi is a small kind of door, if you want to put it, which is facing towards the river Ravi from the house of Chandu. Maharaj went through that area, Gamnat Nikse Gurtis Ori. And then what happens, as Maharaj came out, some people were walking outside and just seeing the aura of Guru Ram, that Guru Arjan Dev Ji Maharaj's face, because Maharaj's face, his Shaheedi Swarup was so radiant that the people just matha take straight away. They didn't even think twice Maharaj is blistered or who he was. They just fell because of the aura of Guru Arjan Dev Ji Maharaj. ਭੋਜਨ ਕੀਓ ਨਾ ਪੀਓ ਪਾਣੀ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ 5 ਦਿਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਖਾਧਾ ਨਹੀਂ, ਪੀਤਾ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਪਾਣੀ ਪੀਤਾ, ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਰਾਮ ਕੀਤਾ। ਦੁਰਬਲ ਤਨ ਸਜ਼ਾਏ ਖਲ ਠਾਨੀ। ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਐਨ ਲਿੱਸਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਪਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਹੜਾ ਮੁਖ ਸੀ ਐਨ ਕ੍ਰਾਂਤੀ ਵਾਲਾ ਸੀ। ਏਰ ਹੇਰ ਨਰ ਔਰ ਬਿਸਮਾਵ। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸੀ ਬਹੁਤ ਬਿਸਮਾਦ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਇਹ ਕੌਣ ਨੇ, ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਗਿਆ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ। ਯਾ ਇਨ ਦਸ਼ਾ ਭਈ ਗੁਰ ਜਾਵੇ। ਤੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕੀ ਦਿਸ਼ਾ ਹੈ ਸਰੀਰ ਦੀ, ਕਿਵੇਂ ਹੋਇਆ ਸਾਰਾ ਕੁਛ। So the people who of Lahore who recognize Maharaj, they see Maharaj Guru Arjan Dev Ji Maharaj because he hasn't eaten anything, hasn't drunk anything. Maharaj's sareer is very weak. They've made it weak. They're not weak at all within themselves. Here nar ur bismava. People look upon Guru Arjan Dev Ji Maharaj, see that darshan, and they're in wonders. They're kind of amazed, thinking, why is Maharaj in that state for? How come Maharaj is in this state? ਚੇਤ ਕੀ ਬੇਤ ਏਕ ਰਸ ਤੈਸੇ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਮਨ ਦੀ ਬਿਰਤੀ ਹੈ ਐਨ ਇੱਕ ਰਸ ਹੈ, ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਨਿਜਾ ਆਨੰਦ ਮਹਪੂਰਬ ਜੈਸੇ। ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਲ ਸੀ ਸਰੀਰ ਤੇ ਤਸ਼ੱਦਦ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ। ਤਨ ਪੀੜਾ ਤੇ ਡਿਗੀ ਨਾ ਸੋਈ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਤਨ ਬਹੁਤ ਪੀੜਾ ਨਾਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਪੀੜ ਲੱਗਿਆ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਛਾਲੇ ਹੋਏ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੂਨ ਸਿਮਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸਰੀਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਤਸ਼ੱਦਦ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿੱਗੀ ਨਾ ਸੋਈ, ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਹੈ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗੀ, ਐਨ ਸਥਿਰ ਨੇ, ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਏਰ ਹਿਲਾਏ ਨ ਜਿਮ ਨਰ ਕੋਈ। ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਸਮੇਰ ਪਰਬਤ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਹਿਲਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਸਮੇਰ ਪਰਬਤ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਮੇਰ ਪਰਬਤ ਵਾਂਗੂ ਜਿਵੇਂ ਮੱਤ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਿਲਾ ਸਕਦਾ। So what happens is Bhai Santokh Singh Ji says basically that Maharaj's internal avastha is unwavered, is not fallen at all. Nij Ananda Mahapurab Jaise, just like they were before in bliss when the Sangat used to bow before them and they weren't being tortured in any way, shape or form, they were in Anand. Even now they're in Anand. To the rest of the world it looks like that the whole body is blistered and in this way. But Guru Arjan Dev Ji Maharaj's mind is focused and stable. Nothing wrong with Maharaj in any way, shape or form in their mind. Mer halaya na jimnar koi. And Bhai Santokh Singh Ji says, imagine a big mountain, imagine an Himalaya mountain. Can anyone actually move the mountain? No one can. That's how Maharaj's state is.
ਤਾਸਾ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਸ ਆਨੰਦ is within their mind. ਸਨਾ ਸਨਾ ਰਾਵੀ ਕੀਤੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਚੱਲੇ ਨੇ ਰਾਵੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਵੱਲ। ਪਹੁੰਚੇ ਛੋਇਓ ਨੀਰ ਬੜਸੀ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਰਾਵੀ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਪਵਿੱਤਰ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੇ ਪਵਿੱਤਰ ਚਰਨ ਕਮਲਾਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਕੀਤਾ। ਕਰ ਪੰਕਜ ਤੇ ਮੁਖ ਅਰਬਿੰਦ। ਤੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਫਿਰ ਉਹ ਜਲ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਮੁਖ ਤੇ ਪਾਉਣਾ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ। ਕਰਿਓ ਪਖਾਰਨ ਧੀਰ ਮੁਕੰਦ। ਤੇ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਆਨੰਦ ਨਾਲ ਸਹਿਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਸੀ ਜਲ ਨੇ ਆਪਣਾ ਮੂੰਹ ਧੋਣਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਗਰਮੈਸ਼ ਨਾਲ ਐਨ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਮੂੰਹ, ਉਹ ਐਨ ਸੀਤਲ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ ਜਲ ਨਾਲ। ਸੋ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ goes towards the river Ravi. As they get near to the river Ravi, Maharaj purifies the whole river Ravi for the rest of eternity, because that river Ravi where the Kanara of Dera Sahib Gurdwara is today, Guru Arjan Dev Ji Maharaj bent down towards the water and touched it with his pavan hands. And as he touched the water with the hands, they got the water and washed their hands first and then their face and took the anand of that, because their face had been put through so much torture for so many days, sitting in direct sunlight for 5 days over and over, and then all that torture, Guru Arjan Dev Ji Maharaj took the ਸੀਤਲਤਾ of that water upon themselves. ਬ੍ਰਿੰਦ ਚੁਰੇ ਕਰ ਮੁਖ ਸਿਤਲਾਇਓ। ਫੇਰ ਤਾਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉਹ ਪਾਣੀ ਜਲ ਆਪਣੇ ਮੁਖ ਤੇ ਪਾਣਾ ਕੀਤਾ। ਮਹਾ ਉਸ਼ਨਤਾ ਜੋ ਤਪਤਾਇਓ। ਜੋ ਬਹੁਤ ਗਰਮੈਸ਼ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸਾਰਾ ਸੀ ਉਹ ਠੰਡਾ ਕਣਾ ਕੀਤਾ, ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਖ ਸੀ ਉਹ ਠੰਡਾ ਕਣਾ ਕੀਤਾ। ਗਹਪਤ ਪਦਮ ਲੰਗਾਹ ਪਖਾਰੇ। ਧੰਨ ਭਾਈ ਲੰਗਾਹ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਪੰਜਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਚੋਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨ ਨੇ ਇਹ ਚਰਨ ਧੋਂਦਾ ਹੈ ਰਾਵੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ। ਭਾਈ ਲੰਗਾਹਾ ਜੀ ਇਹ ਚੌਧਰੀ ਸਨ, ਢਿੱਲੋਂ ਜੱਟ ਸੀ ਇਹ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਰਿਵਾਰ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੈ ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਵਾਸਤੇ, ਕਮਾਈ ਸਾਧਨਾ ਹੈ। ਭਾਈ ਪੁਰਾਣਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸੇਵਾ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ, ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨਾਲ ਰਹੇ। ਜਿਹੜਾ ਭਾਈ ਲੰਗਾਹਾ ਜੀ ਸੀ, ਜਦ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਸਰੋਵਰ ਬਣਾਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਸਖੀ ਸਰਵਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚੋਂ ਸੀ। ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਿਤਾ ਸੀ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਸੀ ਅਬਦੁਲ ਖੈਰ, ਤੇ ਇਹ ਅਬਦੁਲ ਖੈਰ ਸੀ ਇਹ ਸਖੀ ਸਰਵਰ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਸੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਸੀ। ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਭਾਈ ਲੰਗਾਹਾ ਜੀ ਨੇ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਪੱਟੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਝਬਾਲ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਇਹ ਉੱਥੇ ਦਾ ਚੌਧਰੀ ਸੀ। ਤੇ ਬਹੁਤ ਜਦ ਇਹਨੇ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੋਲ ਆਉਣਾ ਕੀਤਾ, ਇਹਦਾ ਸਾਰਾ ਜੀਵਨ ਪਲਟਿਆ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਲਾਇਆ, ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ। ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਪੀਰ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਸੀ ਉਹ ਵੱਢਣਾ ਕੀਤੀ, ਸਾਰਾ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ। ਸਾਰੀ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਇਹਨੇ ਸਿੱਖੀ ਵੱਲ ਲਾਇਆ, ਝਬਾਲ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮਾਤਾ ਭਾਗ ਕੌਰ ਜੀ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਇਸ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਪੜਪੋਤਰੀ ਹੋਈ ਆ ਅੱਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੱਧੇ ਨਹੀਂ, ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪਰਦਾਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਲੱਗਦੇ ਸਨ ਇਹ ਭਾਈ ਲੰਗਾਹਾ ਜੀ। ਸੋ ਮਾਤਾ ਭਾਗ ਕੌਰ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਹੋਏ। ਜਿਹੜੇ ਭਾਈ ਬਗੇਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਫਤਿਹ ਕੀਤੀ ਸੀ ਦਿੱਲੀ ਦੀ, ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਨੇ ਭਾਈ ਲੰਗਾਹਾ ਜੀ ਦੇ। ਦੇਖੋ ਕਿੱਥੋਂ ਸੇਵਾ, ਇਹ ਸੇਵਾ ਦੇਖੋ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਿਕਟ ਵਰਤੀ, ਦੁੱਖ ਵੀ ਸਹੇ। ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸ਼ਹੀਦ ਦੇਖੇ ਹੁੰਦੇ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਧੰਨ ਮਾਤਾ ਭਾਗ ਕੌਰ ਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਹਿਤ ਮੁਕਤਸਰ ਵਿੱਚ ਜੰਗ ਲੜੀ, ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨਾਲ ਤੱਕ ਰਹੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਤੱਕ, ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੰਨਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕੀਤਾ। ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਭਾਈ ਬਗੇਲ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਰਦਾਰ ਭਾਈ ਬਗੇਲ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਤੇ ਫਤਿਹ ਪਾਈ। Amazing family of Bhai Langaha ji. Bhai Langaha ji is washing the feet of Guru Arjan Dev Ji Maharaj. Mata Bhag Kaur ji is the grand niece of Bhai Langaha ji. And Bhai Bghel Singh ji, who put the Khalsa flag, the Nishan Sahib, on the Lal Killa, the Red Fort of Delhi, who ruled Delhi basically. Bhai Bghel Singh ji is from their family as well, Bhai Langaha ji. So doing seva of your Guru, you don't know what generations you're saving. ਜਦ ਅਸੀਂ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਦੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਜਨਮਾਤਰਾ ਤੱਕ ਕੁੱਲ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੰਭਾਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਹ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਨਾਲ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ। We don't know what seva we're doing for Maharaj and how and where Maharaj is going to let that fall go. Guru Sahib is so great. ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਈ ਲੰਗਾਹਾ ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨ ਧੋਂਦਾ ਹੈ। ਪ੍ਰਭ ਛੇ ਜਲ ਮਹਿ ਮੱਜਨ ਧਾਰੇ। ਫਿਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਚਾਦਰਾ ਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਇਹ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨ ਗਏ ਨੇ ਰਾਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਬਹਿਰ ਨਿਕ ਸਪਟ ਸ਼ੁਸ਼ਕ ਲਿਓ ਹੈ। ਸੋ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, his feet are being washed by Guru by Langaha ji.
Maharaj has first washed his face completely, and then he's gone right into the water, and he's done Ishnan after Bhai Langaha ji's washed the charan. ਵਹਿਰ ਨਿਕ ਸਪਟ ਸ਼ੁਸ਼ਕ ਲਿਓ ਹੈ ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੁੱਭੀ ਮਾਰ ਕੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਬਾਹਰ ਫਿਰ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਕੱਪੜੇ ਸੁੱਕੇ ਸਨ ਉਹ ਫਿਰ ਪਾ ਲਏ ਨੇ, ਦੇਹ ਅਛਾਦਨ ਪੁਨਹ ਕੀਓ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਢੱਕ ਲਿਆ ਹੈ ਤੇ ਚਾਦਰ ਨਾਲ। ਜਪ ਜੀ ਪਾਠ ਕਰਤ ਔਰ ਪ੍ਰੇਮਾ। ਫਿਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਬੈਠ ਗਏ ਨੇ ਇੱਕ ਰਸ ਚੌਂਕੜੇ ਦੇ ਰਾਵੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਪਾਠ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਆਨੰਦ ਕੀਤਾ, ਆਰੰਭ ਕੀਤਾ। ਜੋ ਸਿੱਖਨ ਕੀ ਠਾਨਤ ਛੇਮਾ। ਜਿਹੜਾ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਕਲਿਆਣ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਪੰਚੋ ਸਿੱਖ ਕੀ ਨਿਸ਼ਾਨੇ। So what happens is after Guru Arjan Dev Ji Maharaj goes into the water, he does Ishnan, and then after coming out of doing Ishnan, there's a full chubbi. Chubbi means going right in, including the head as well. And then he comes out, and then as he comes out, he puts on the dry clothes again. Deh achadan punah kiyo hai, and then he gets the chadar and he covers himself with the chadar and sits in a chankada on the edge of the river Ravi. And then they start Sri Japji Sahib da Path, because Japji Sahib da Path is Dhan Guru Nanak Dev Ji Maharaj's Bani, and it's that Bani that gives liberation to all Gursikhs. It's the one that gives Brahm Gyan to everyone. ਹੁਣ ਪੰਚੋ ਸਿੱਖ ਕੀ ਨਿਸ਼ਾਨੇ। ਫਿਰ ਪੰਜਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਭਾਈ ਜੈਤਾ ਜੀ, ਭਾਈ ਪ੍ਰਾਣਾ ਜੀ, ਭਾਈ ਬਿਧੀ ਚੰਦ ਜੀ, ਭਾਈ ਪੈਰਾ ਜੀ ਅਤੇ ਭਾਈ ਜੇਠਾ ਜੀ ਆਦਿ, ਭਾਈ ਲੰਗਾਹਾ ਜੀ, ਇਹ ਪੰਜੋ ਸਿੱਖ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕੀਤਾ ਬਾਰੋ ਬਾਰੀ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੋ ਪਾਠ ਤੇ ਜਦ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬਾਣੀ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਰੇ ਪਾਏ ਸਤਿਗੁਰ ਪਰਵਾਰ। ਫਿਰ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਕੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੋ ਰਾਵੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਲਾਗੇ ਖੜ ਗਏ ਨੇ ਪੰਜੋ ਸਿੱਖ। ਜਪਜੀ ਪਾਠ ਸੁਣਿਓ ਨਿਰਧਾਰ। ਤੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਮੁਬਾਰਕ ਰਸਨਾ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਜੋ ਬਾਣੀ ਹੈ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ, ਜੋ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨ ਦੀ ਦਾਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਆਨੰਦ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਜੋ ਕਲਿਆਣ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਇਹ ਸੁਣਨਾ ਕੀਤਾ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਤੋਂ ਮੁਖਾਰ ਵਿੱਚੋਂ। So what happens is these 5 Gursikhs, after Guru Sahib has done Ishnan, this 5 Sikh then go and do Ishnan in the river Ravi, and then they're reciting Bani as well. When we do Ishnan, make sure that if there's a toilet, some bathrooms don't have like loos or lavatories next to them. If you haven't got a lavatory, then it's fine, then you can do it aloud if you wanted to. But aam taur te, when you're doing Ishnan, when you recite Bani, you should do it gupt in your hirda or whisper it in your mouth. You shouldn't do it aloud, especially if there's a lavatory or anything there, because that's not respectful towards Gurbani. So ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕੀਤਾ ਤੇ ਨਾਲ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਗੁਰਪੁਰਬ ਤੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ। ਭੋਗ ਪਾਏ ਕਰ ਸੀਸ ਨਿਵਾਇਓ। So what happens is they do, as they're reciting the Bani, they come out after doing the Ishnan, and then they encircle Guru Arjan Dev Ji Maharaj, who's reciting Japji Sahib, and they sit down and listen to Guru Arjan Dev Ji Maharaj reciting this Pavitra Pavan Bani, this Japji Sahib that gives you Brahm Gyan. If you sit in solitude and read and recite Japji Sahib for a long period of time, you get Mahafal from it. It gives you Brahm Gyan itself. All the saints of Gursikhi have recited Japji Sahib over and over again. Some people have done Sawa Lakh japs and so on. But every single Gursikh who has actually done any prapti of Gursikhi and earned it, they've always done japs of Sri Japji Sahib, because it's the main Bani. It's Guru Nanak Dev Ji Maharaj's Bani. It's the one that liberates you from this world. Is the Bani that is the whole tat. It contains the whole meaning of Guru Granth Sahib Ji Maharaj within it. Dhan Sri Japji Sahib. So these 5 Gursikh, they are sitting, Bhai Prana ji, Bhai Jeta ji, Bhai Pera ji, Bhai Bidhi Chand ji, Bhai Langaha ji, they are sitting in front of Maharaj listening to Guru Arjan Dev Ji Maharaj recite Bani to them, and with real focus reciting it with real love and pyar. ਭੋਗ ਪਾਏ ਕਰ ਸੀਸ ਨਿਵਾਇਓ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਦ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਘਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਨਾਨਕ ਕਹਿਣ ਤੇ ਪੰਜਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਵੀ ਸੀਸ ਨਿਵਾਉਣਾ ਕੀਤਾ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਧੰਨ ਇਹ 5 ਸਿੱਖ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੀਸ ਨਿਵਾਉਣਾ ਕੀਤਾ ਜਦ ਜਪਜੀ ਦਾ ਪਾਠ ਦਾ ਭੋਗ ਪਿਆ। ਹੁਣ ਸਿੱਖਾਂ ਸੁਣ ਵਾਕ ਅਲਾਇਓ। ਫਿਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹਨਾਂ ਪੰਜਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਜੋ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੇਣ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਇਹ ਆਪ ਜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਸੁਣਨਾ ਕਰਨਾ ਜੀ। So what happens is after Guru Arjan Dev Ji Maharaj recites Sri Japji Sahib, as they listen to the last lines, they all bow their heads on when Nanak is said in Bani. Whenever you hear the word Nanak,
in Shabd or Hukanam, we should all bow our heads down to Guru Arjan Dev Ji Maharaj, or whichever Shabd it is being reciting at the moment that you hear Guru Nanak Dev Ji Maharaj in your minds. Then Guru Arjan Dev Ji Maharaj finishes Japji Sahib, the Panj Sikh on hearing the Pog of Japji Sahib, then bow towards Guru Arjan Dev Ji Maharaj and in respect of Japji Sahib part. And then Maharaj looks at the Panj Sikh and he's about to give them some last instructions. We'll hear those last instructions tomorrow's Itihas. You don't feel like ending Itihas because Dhan Guru Arjan Dev Ji Maharaj is so great and his Pavan Itihas is great as well. How Maharaj returns to Sachkhand, how Chandu's no gives up her last was, that will be all in tomorrow's Itihas. ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਨੂੰਹ ਆ ਚੰਦੂ ਦੀ ਅਤੇ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੇ ਬਹੁਤ ਪਾਪ ਕਮਾ ਕੇ ਚੰਦੂ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਸੀਹੀ ਦੇ ਕੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੋਤੀ ਜੋਤ ਜਾਂ ਸ਼ਹੀਦੀ ਸਮਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਆਵੇਗਾ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਪਾਵਨ ਇਤਿਹਾਸ ਸ਼੍ਰਵਣ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜੀ। 4 ਦਿਨ ਹੋਰ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਅਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪਰਿਵਾਰ ਸਮੇਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹੁੰਚਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਲੈਣੀਆਂ ਹੈ। ਆਖਰੀਆਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸਮਾਪਤੀਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਬਖਸ਼ਣੀ ਜੀ। ਹਰੇ ਪਏ ਸਤਿਗੁਰ ਪਰਵਾਰ ਜਪਜੀ ਪਾਠ ਸੁਣਿਓ ਨਿਰਧਾਰ ਭੋਗ ਪਾਏ ਕਰ ਸੀਸ ਨਿਵਾਇਓ ਪੁਨ ਸਿੱਖਨ ਸਨ ਬਾਕ ਅਲਾਇਓ